Rumah disuruh-suruh bae. Kayaknya ini pos enak banget ini. Kalau buat tidur. Buat tidur bae kali sini lah. Ada kali ini. Ah, ini. Aduh, kain siapa ini ya? Ah, gue pakai ah. Lumayan nih buat tidur. Buset deh. Buset. Bobot terasi nih kain. Ah, bodo amat lah. Ah, lumayan ada kain buat tidur. Aduh. Mantap banget deh. Wah, cerah nih. Dibilang udah bangun apa belum ya rumah ya? Mumpung hari Minggu ini, gua mau ajak jogging ke taman kota. Foto-foto dulu ah. Dah, ya, mau manggil mulu ini. Kemana ya? Apa mau cemolor kali dia? Ya, si Debleng masih ngiler kali pagi-pagi nih. Ah, gua ke rumahnya be ah. Samperin dah. Buset, bocah. Berisik banget lu. Gua pengen tidur juga. Aduh, udah di rumah gua udah bisa tidur. Di sini gangguin bocah. Ah, ya. Oh, tidur lagi lah. Aduh. Bukan hanya masalah ini Permisi, Pak Haji. Oh iya, mana Ling? Mau ke rumah si Bilal, Pak Haji ngeliat si Bilal lah. Tadi ada di pos tadi mah. Di pos. Iya. Di pos ya. Lagi rebahan dia. Buangan. Jadi saya sudah Pak Haji. Pak, makasih ya. Iya. Ya, gitu. Jadi oh gitu ya kalau nggak diurusin ya takutnya dimanfaatin orang lain kan. Iya, makanya itu kenapa sih sekeluarga kesana semua. Bang, ngapain lo kelingkuk baik pagi-pagi? Ujung buset Pak RT. Aduh, kepala kita bekonde nih Pak RT. Lah, ngapa emang? Bisa ini. Emang begadang lo semalam? Semalam habis begadang saya habis mabal. Aduh. Orang mah noh, pada kumpul warga yang lain noh di got. Pada turun ke got, pada kerja bakti, bantu-bantuin kayak jangan pada tidur baik lo. Saya ngantuk banget nih Pak RT, belum tidur bisa. Lu jangan biasain, lu masih muda. Aduh. Ntar punya penyakit kuning lo. Teh, kita pengen bertidur ini. Terus sekarang? Nggak usah tidur kita. Jangan tidur dulu, bantuin dah warga yang lain ya. Gua tungguin di sono lo ya. Ya udah lah Pak RT dah. Ya, ya. Ya. Ganggu bae lah, biar lah. Orang belum tidur juga. Ah, mau lanjut lagi tidur lah. Deblek, ngapain molor di sini? Bujuk Buneng, gua mau ke rumah dia. Dia mau molor di sini. Leng. Leng. Gua kerjain sama gua lu ya. Nah. Nah, ini dia nih. Gua kerjain sama gua lu. Hah? Gua ke rumah lu nyariin warga di sini molor, gua mau ajak jogging lu di mari lu. Enak. Enak ya? Enak. Enak lu. Enak ya, Deng? Hah? Deng? Hah? Deng? Bangun, ya? Deng? Hah? Deng? Enak ya? Bangun lo, molor mulu lo gawenya lo ya. Makanya kalau malam dia begadang bae lo. Nah, makan tuh saos. Aduh, Nah, lo gua ke rumah lo ngajakin jogging lo di sini molor. Aduh, pedes banget ini mulut gua. Aduh, dasar lu temen orang ada akhlak lu. Ya, lo gua cari ke rumah lo rada. Diboreng terus lu, suwe bener lu. Lo molor mulu lagian. Gua habis begadang gua semalam. Buset, lo gua cari ke rumah lo. Lu parah banget lu malah. Hari Minggu ini. Aduh, pedes Ayo banget. kita jogging. Mana usahaan sih lo? Woi, warga sama Pak RT udah nungguin nono kerja bakti. Ngantuk banget ini, Bang, ini. Ini Aduh, Bang Madot. begadang nih. Dibangun ini susah banget ini. Diajak juga. Jangan sampai golok gua yang bicara nih. Buset, jangan itu mah buset dah panjang banget goloknya. Udah ayo buruan. Kerja bakti dulu. Jadi warga sih kerja bakti pada kagak mau. Ayo buruan buruan buruan. Yaudah, yaudah. Ayo, Yaudah, ayo. kita pergi dah. Bleng, Iya. gimana lo? Molor mulu lah. Oh, banyak pakai gua bae sih lah. Buset, lama banget sih dia Bleng jalannya. Buruan apa? Kerja bakti. Amat jadi warga.